Chitrajhari Kosaipara JB school, boni school karon satro songkha khe 50 jona, karon khe school khe no bo uba phai pra nang aboni school ni je khonga tong aro issue wngthai je master pho sale estimate phai khong he sa mo bai chwng aswk jora nai tong chini school pho o 3 lakh buji kwrwi kho je khonga tongma ba panda aro le swngnai tongo. Karon khe abo mai chwng sa sorkar babe no ta sorkar bortoman sorkar tei IPFT BJP no sorkar no chwng school pho karon bo tini nokhung dolan ma je purbe wng tongmo abono chwng saio, sain tak poito chwng sainlai jemon maya kho. Abono tak khe ang SMC, bo school ni SMC chairman se, abo mai karon ni ang sakno samung ya chini para ni Kosaipara JB school ni jai khnai joto hani man, joto no mai man himba pano ri omo bortoman 25 bosor ani khe je CPM chalok tongo se brao se. Ka abo school no chwng tak pho sainlai jabo joto no se. Nek tek je joto swk wngthang bo chwng bo maya ma jaga khe chini obosta kharap aswk wng tongo chini Kosaipara ni JB school o khe. Je Podoram Reang, Omenjoi Debbarma, Podoram Reang, borokni klanwi thik chini school ni je bo chini bortoman sorkar tak o IPFT BJP jut khe lamani boni school rokno borokni taksa naithokma khe swnamnai. Chwng abono joto para bisingo satino kaham khe bo panda chwng abono saio. Saini hiye chwng swnglai ma hin sate mi hiye chwng khna tongo khe abo borok khe je sat twi joto no Union para ni Rabon para AB school aro GB school bo. Karon sorkar ni samung khe sorkar tongmani ha borok no se chwng ma sainai ba. IPFT BJP sorkar borok jut khe twi namani je tao jas tongma se kaha hwnkhe school te school ni rega rega tega to bono sorkar yapha bono khoma ta. Aboro borok ni tao jono chalung ya mo jeno je chwrai khnai ma che mano belai joto obo bondo bai na chwng aswk goribo klai mai ma hwnwi lakai phasai se chale chwng kalai ya wng tongo goribo.